onyankopon tumi bia ni asase so ani onyankopon obaade tumi ese bibia wa wiase bia nsuo ho manua frama abo bibia kwaye bibia ne dia won si ahene bibia ye ewrade onyankopon dia intimidie abre ni abre bia me se nyame ebeye yen kan zangu ye budie nyame obeye ye guso yen so ma bepre di obi be kaye no de ye gira ba bia sebi yen susu nse beba so yen pre ho se bi no mu kire no eni matem sebi yitu ye ho fo yi din komo brana yegum tie na supem trusem se de o waso no wontie de honhom no ye de e ka kire safo no kasa kire waso kasa kire wano se fa kotena be twamada pa na bi ni se no e be pipa fam ha minti menemo entoaso intimidi mu besia nemom me yas ice skinky no so a na mama hu kakra bi se de me am ye my skinky onche mo betmenka me da mase se motie masopem ice skinky no ye partly beba part 1 obi beka se won me ye no car park na se me de awewa etwa me ho ahia ana me ye eda ho ye de wie so ebrem we de fresh enya no nko akura letimi akase we kura ye eye part 3 because part 2 so garden nim e bia fish pond no ho so de beba nya da hwe ni tea e fa bi bo bra ye den obefa mu ba ko me da mo asi nyame nhira mu